感想话，即系话到到圣马丁塞阵我跟嚟啊，就年轻人见过。我觉就好害怕咁咯，即係细个细佬哥就细个啊，即係白细宝少难啦。 E hopi tristu ku e orkan tristu i tur na Sint Maarten ei. Anto tin miedu tambe den mucha chikitu asina ta biba einan. Kiko ta e ora ku e yu a nase durante ku e orkan tabata pasando? Ako什么这几岁細嘅話，即係即係幾月5號出住嚟咯。原先二餐期即係上二餐係8號剖腹嘅，佢就係5號零一凌晨嘅4點佢先去飲水，或者咁嘅八做住喺5號8點剖腹咯。就係即係問問到咪orkan 嘅。幾幾幾時幾月5號？幾月5號啊？那是5 di sèptèmber. E 5 di sèptèmber. Sí, 5 di sèptèmber. Anto, na momento di orkan, e tabata na Sint Maarten, den su kas? 即係話，即係你上什麼這你你啊，你乜個話，上這些上 B B 之前你，啊，你你你orkan 到你嘅嘛，即係嚟嚟嘅嘛，即係。而家就係幾月5號嘅凌晨，佢先至嚟飲水，但係我而家嘅剖腹時間係8號嘅喎。我而家先嘅剖腹時間係8號，但係佢突然嚟飲水，前嚟飲水。問上即係問上上上節你即係即係部分醫生嚟嘅，即係你orkan 咗講。即係我5號一早生，5號一早剖腹，8號晚夜6點幾開始起風來風去咯，開始來咯。 那se caba de 1 hora después o 2 horas e orkan mes a bin. El a nase riba e mesun dia ku e orkan a pasa, sí? Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí. Kuantu or i kon ta nòmber di e baby? Kuantu or el a nase i kon ta nòmber di e baby? Ah, kana pipi ki mem ah. 包養。吴包養。包養。包養。 Kuantu or e baby a nase? 幾點鐘啊？實在。 8點21分。 8 or 8 or 8 pasa 8 pasa 11。你老公，你老公一睇，你家人一睇啊，就幾多人？住幾多人？你個老公都貪官，又唔得方為公為佢人哋邊，人人都啊，對。Su mes na hospital, su partner na trabou.